Nos tin ku bisa Victor sigur meresí pa parti di ekipo di Royal Scorpions. Edi tin entregamento di premio kaminda señora Minister Presidente Maria Liberia Peters ta entre otro ta entregá e premio. Tin diferente polítiko tambe manera mi ta mira Rufo McWilliam presidente di Staten. Tambe tin diputado di deporte ku ta Mendes de Gouveia, Dito Mendes de Gouveia, presidente di Febeko Ricardo Elhage, diferente personahe mas, diferente miembro di directiva di Febeko tin entrega di premio, tin basta premio cu ta wordo entrega y como maestro di ceremonia ta fungi Ellis, Ellis Baker pa e entregamento di premio. Esey ta e partinan bo ta kere oficial cu ta dunando colorido ora un ekipo, ora un campeonato grandi asina Grande esnan caba cu Royal Scorpion cu a bira campeon atrobe despues pa di 13 bia. Y e premio di campeon di e campeonato regular a bay pa Santa Maria den e campeonato regular y e campeon a sali Royal Scorpion cu a sali number 4 den e campeonato regular. E manager di Royal Scorpion cu ta Dois Gijsbert a caba di ricibi e trofeo di campeon 1992 serka diputado di deporte ku ta señor Dito Mendes de de Gouveia. Señora Maria Liberia Peters tambe ta einan lo entregá e premio i mester bisa ku e ekipo di Maria señora Maria Liberia Peters edi ta Royal Scorpions. Esei m'a komprondé, Victor. No dje awor aki, pero pa basta tempu m'a komprondé ku e ta fanátiko fiel di Royal Scorpions. I mi kier sa ku ta ora Royal Scorpions bira kampion so e ta bini? Si, si entre otro, pero tin bia mi ta kere awe lo e ta tin miedo di bin ku su kasá paso Nils Liberia si ta Santa Rosa ke bin nan ta bin e diskushon. Mi ta kere bon keto bai tin entregamento di di premio pa loke ta e finalistanan. Robbie de Haas, manager di Santa Rosa a ricibi a ta ricibiendo cerca e diputado di deporte tambe cu ta señor Dito de Gouveia e premio di subcampeon di Corsou 19 19 92. Ta entrega mesora tambe ta kere e mihor bachador y e carrera empuja, mihor pitcher etc. Probablemente lo esey tambe lo bay tuma lugar, Victor, pero pa nos bin bek un rato asina mi sa e campeonato termina pasobra mi a comprende cu probablemente lo por bay tin un un campeonato antiano. Bo por a tende algo di esey? Ta tin rumor, osea di nada oficial mi no tin riba e campeonato antiano, pero lo ta un gran cos si si nan tene. Mi ta kere no antiano, un campeonato cu Aruba den. Si, e Aruba den, ke men dun'e ki nomber ku bo ke, pero ku Aruba den, ke men e kampion di Aruba hunto ku e kampion di Kòrsou òf e dos e kampion i supkampion, manera e tabata e tabata un tempu. E champion bate a sali Randall Simon e di kampeonato 1992 na Kòrsou. Randall Simon ku a bira professional despues, e ta di Santa Maria i a hasi Santa Maria sigur Falta y Seaman despues di su prome aña den e campeonato a sali a sali champion bate. Y no y mi ta kere nos ta yanda aki e fansnan di ekipo Royal Scorpio ta pasando banda banda di nos aki. Y Eddy si e campeonato e mes tuma lugar di manera bo ta bisa e campeonato Antillano of campeonato AB. Of kon bisa AC, no? Aruba Kòrsou. Aruba, pero mi sa si Sint Maarten ta den, Victor. Mi sa ku Sint Maarten ta tin kampionato, m'a komprondé si ta bai tin un kampionato. Pero aña pasá nan hunga entre e dos kampionnan ku tabata aña pasá Marlboro, si mi no ta ekiboká, a hunga, ta aña pasá òf ta dos aña pasá nan ta tin e kampionato ku. E tabata dos aña pasá, dia Scorpio a sali kampion, aña 90. Si mi ta ekiboká. Na Aruba. Na Aruba, si. Anto m'a komprendé ku Aruba ta bisa ku Kòrsou lo mester organis'é e aña aki i naturalmente lo Royal Scorpions ya ta kampion pero na Aruba ainda nan tin falta pa hunga e playoffnan final. Ke men ya nos ta den fase final di e playoffnan na Aruba i te ainda no tin un kampion. Pero manera expectativanan ta, muy probablemente mi ta kere cu Marlboro lo por bay cu e campeonato un bia mas. Momo Martina ta ricibiendo e trofeo di mihó pitcher di aña 1992 cu ocho ganá y y un perdí. Y manera e ambiente ta na Kòrsou awor ki e beisbòl na Kòrsou Eddy lo ta bon si Kòrsou lo organisá loke Aruba a organisá dia di Royal Scorpio a sali kampion na 90 cu a hunga na Aruba y lo ta bon si por trece Sea e kampion di Aruba, Kòrsou, hunga un seri di tres partido entre dos ekipo. Esei ta djis pa menta algu. Of trese e kampeon di Aruba, lag'é hunga ku e kampeon i supkampeon di Kòrsou, probechando e situashon i e beisbòl ku ta kresiendo atrobe. Mi ta kere pa e